¿Alguna vez has visto caer lluvia roja? Este raro fenómeno capta la atención de muchos. Veamos cómo y por qué sucede en la naturaleza. Las tormentas de polvo y microorganismos pueden teñir la lluvia de rojo, pero algunos creen que hay algo más, incluso mensajes de advertencia antiguos. Algunos lo consideran un presagio. ¿Es la lluvia roja realmente un misterio de la naturaleza o una señal del más allá para la humanidad?